Topik seterusnya bertajuk keistimewaan berdoa. Tuhan berkata-kata kepada kita melalui alam, Alkitab dan pengaruh Roh Kudus. Kita juga mengetahui mengenai Dia melalui caranya memimpin kita. Tetapi semua ini tidak cukup untuk memberikan kehidupan kerohanian dan kekuatan. Kita perlu melahirkan kemahuan dan kasih kepadanya. Pikiran kita boleh ditarik ke arahnya. Kita boleh pikirkan tentang perkataan belas kasihan dan segala berkatnya. Tetapi semua ini bukanlah cara yang sepenuhnya mengagikan pikiran kita dengan Dia. Kita mesti mempunyai sesuatu untuk diperkatakan kepadanya mengenai kegembiraan dan kesengsaraan kita di dalam kehidupan kita setiap hari. Doa adalah pembuka hati kepada Tuhan dan seperti kepada sahabat. Kita tidak berdoa supaya Tuhan akan mengetahui kita. Kita berdoa untuk menolong kita mengetahui dan menerima Dia. Doa tidak membawa Tuhan datang kepada kita, tetapi doa akan membawa kita lebih dekat kepadanya. Ketika Yesus berada di atas bumi, Dia mengajar murid-muridnya bagaimana berdoa. Dia memberitahu mereka bahwa perlu mempersembahkan keperluan setiap hari di hadapan Tuhan, serta meletakkan segala kerunsingan di dalam tangannya. Janji yang Dia telah berikan, bahwa permintaan doa mereka akan didengar, juga menjadi janji kepada kita. Yesus sendiri seringkali berdoa. Juru selamat kita menjadikan dirinya satu di antara kita ketika Dia berada di atas bumi. Keperluannya sama dengan keperluan kita, dan Dia mohon kepada Bapanya kekuatan untuk menghadapi pekerjaan setiap hari. Dia tahu, Dia mesti mendapatkan pertolongan Tuhan untuk meneruskan pekerjaannya. Dialah contoh kita di dalam semua perkara. Yesus turut mengambil bahagian di dalam segala kelemahan kita, karena Dia pernah digoda dalam segala hal seperti kita sendiri. Ibrani 4 ayat 15. Tetapi, Dia tidak berdosa dan terhindar daripada kesengsaraan di dalam dunia yang berdosa ini. Dia menanggung sakit dan derita di dunia yang berdosa ini. Sebagai manusia biasa, Dia juga perlu berdoa seperti yang kita lakukan. Dia mempunyai hak untuk meminta daripada Bapanya segala perkara yang Dia kehendaki. Dia mendapat penghiburan dan kesukaan bila membahagikan pikiran bersama Bapanya. Juru selamat yang juga anak Tuhan merasakan betapa perlunya berdoa. Bagaimana pula dengan orang yang lemah dan berdosa perlu merasakan keperluan datang kepada Tuhan di dalam doa. Tuhan Bapa menunggu untuk memberikan kepada kita berkat sepenuhnya dan kasih yang tidak terbatas. Tidak heran, kita berdoa terlalu sedikit. Tuhan bersedia dan rela untuk mendengar doa yang sungguh-sungguh sekalipun doa anak yang paling hina. Bagaimanapun, kita masih lambat memohon apa yang kita perlu. Apakah yang mesti difikirkan oleh para malaikat surga mengenai orang lemah tidak berdaya yang tergoda berbuat dosa, namun tidak akan memohon pertolongan? Kasih yang tidak terhingga dalam hati Tuhan siap sedia diberikan lebih daripada yang mereka mohon atau minta. Namun, mereka berdoa sedikit sekali dan mempunyai sedikit kepercayaan. Para malaikat ingin sekali sujud di hadapan Tuhan, mereka ingin merapati Dia. Kesukaan mereka yang terbesar sekali ialah membahagikan pikiran bersama Tuhan. Orang-orang di atas bumi perlu bantuan yang hanya Tuhan boleh berikan. Namun mereka rela berjalan tanpa Dia dan tanpa cahaya Roh-Nya. Kegelapan setan yang derhaka mengelilingi mereka yang lalai dalam permintaan doa. Musuh itulah yang memimpin mereka kepada dosa karena tidak menjumpai Tuhan di dalam doa. Mengapa anak lelaki dan perempuan Tuhan terlalu lambat berdoa? Tuhan mempunyai gudang berkat yang besar, dan doa adalah satu-satunya kunci bersama dengan kepercayaan dapat membuka kunci gudang surga. Kecuali kita selalu sedia untuk berdoa, kita berada dalam keadaan bahaya menjadi lalai. Boleh jadi kita sesat daripada jalan yang benar. Syaitan selalu mencoba menghalang perjalanan kepada Tuhan. Dia tidak mau kita menerima anugerah dan kuasa untuk mengalahkan kejahatan melalui doa. Kita boleh harap Tuhan akan menjawab permintaan doa kita, tetapi terdapat beberapa syarat tertentu yang perlu kita penuhi. Satu daripada syarat itu ialah kita mesti merasakan perlunya pertolongan daripadanya. Dia telah berjanji, Aku akan membasahkan tanah yang gersang dan membuat anak-anak sungai mengalir di tempat yang kering. Yesaya 44 ayat 3. Mereka yang lapar dan dahagakan kebenaran Tuhan akan dipenuhi. Hati mestilah terbuka kepada dorongan roh atau tidak dapat menerima berkat-berkat-Nya. Kita memerlukan pimpinan Tuhan. Dia sedia memberikannya, tetapi kita mestilah memohon daripadanya.
Katanya, mintalah maka engkau akan menerimanya. Matius 7 ayat 7. Paulus menulis bahwa Tuhan malahan tidak menahan anaknya sendiri, tetapi diserahkannya dia untuk kita semua. Jika Tuhan memberikan kita anaknya sendiri, masakan tiada yang dia berikan kepada kita segala sesuatu? Roma 8 ayat 32. Tuhan tidak akan mendengar kita jika kita tetap berpegang kepada dosa yang diketahui. Tetapi dia sentiasa mendengar doa bagi seorang yang merasa bersalah karena dosa. Apabila sesuatu yang salah dibenarkan, kita percaya bahwa Tuhan akan menjawab doa kita. Kebaikan kita sendiri tidak menyebabkan Tuhan mengasihi kita. Darahnya lah yang akan membersihkan kita. Namun, kita mempunyai tugas yang perlu dipenuhi sebagai syarat agar diterima. Kita juga perlu ada kepercayaan bila berdoa. Tidak ada seorang pun dapat menyenangkan Tuhan tanpa kepercayaan. Siapa sahaja yang datang kepada Tuhan mesti percaya bahwa Tuhan itu wujud dan menghadiahkan orang-orang yang mencarinya. Ibrani 11 ayat 6. Kata Yesus kepada murid-muridnya, "Bila kamu berdoa dan meminta sesuatu, percayalah bahwa kamu telah menerimanya dan apa sahaja yang kamu mohon itu akan diberikan kepadamu." Markus 11 ayat 24. Adakah kita mau menerima perkataannya? Tuhan setia dengan janji-janjinya. Ada masanya kita memohon tetapi tidak menerima serta-merta perkara yang kita mohonkan itu. Bagaimanapun, kita masih percaya bahwa Tuhan mendengarnya dan Dia akan menjawab permintaan doa kita. Kita tidak dapat melihat masa hadapan kita dan kadangkala kita memohon perkara-perkara yang bukan merupakan berkat. Bapa di surga dengan kasih menjawab permintaan doa kita dengan memberikan apa yang terbaik bagi kita. Dia akan memberikan perkara yang kita kehendaki jika kita dapat melihat perkara-perkara tersebut benar-benar seperti yang dikehendaki. Kita haruslah berpegang kepada janji-janji Tuhan walaupun permintaan doa kita tidak dijawab. Kita akan menerima berkat yang kita perlu pada waktu yang sesuai. Tetapi jangan pula mengharapkan bahwa permintaan doa kita dijawab seperti yang kita kehendaki.